Nhtoi kaja du rai na dai ni ndai yang hpan nta, yang hpan hkung ze hte e, sumtut ban roi hpe Karai Kasang jaw ya ai, David Zalum nampat 3 ngu na kashu kasha hpe e, shangai la lu majaw, Karai jaw ai hkringhtawng ndai si htawng htu ai hpe anhte Jinghpaw amyu wunpawng sha ni hpe Karai jaw ya majaw, chyeju kaba let n rai na magam bungli hpe galaw nga re ai. Karai a chyeju hte ndai ma gaw, baw hpraw wa run ten du hkra, Karai a man e shinggyim sha man e, galaw kaba gawng kawng wa nna, masha law law mun mun nsen a, ningbaw ningla kaning kawa tai na, ahkaw ahkang Karai Kasang jaw rit law, ngu nna, ndai si htawng htu na, mying shamying aten, David Zalum, Yam Hpat Zalum ngu na, shamying da re ai, si htawng htu ndai gaw Karai Kasang jaw da, hkringhtawng nan rai sai re majaw, matu mara kashu kasha mahkra ntsa mung ndai hkringhtawng hpe dagraw nga lu na matu, Karai Kasang gaw yawng a myit masin hta, wunpawng sha ni yawng a myit masin hta ndai hpe bang ya rit, galu kaba wa myit ga, dinghku hta ngwipyaw nga myit ga, gan ga nga myit ga, dinghku hta e, yak yang hkang mahkra kaw na Karai Kasang sharawt la nna, ndai dinghku hpe gun lu hpai lu na, David Zalum, kahpu kanau, jinghku jingyu mahkra hpe gun lu hpai lu, lam woi madun lu ai kashu kasha tai lu ga law, ngu na dai ni ngai kawoi dui, ja kai, lahpai ja kai kaw na, si htawng htu let ndai kasi ningli hpe yawng hpe madun da rai sai law. Karai Kasang e nang shaman ya rit law, anhte a ntsa e, yawng a ntsa e, Jinghpaw Wunpawng sha ni yawng a ntsa nang n karum yang, mada mara nga ya rit law, htam wa myit ga, gan ga wa myit ga, ndai Yam Hpat dinghku a ntsa mung, galoi mung Karai Kasang up sin nna, kanu kawa matu mara kahpu kanau mahkra hpe gun lu hpai lu dang lu na, asak wakut hku aprat shanut nu hkra, baw hpraw wa run ten du hkra, mayat maya zinghka wa ai dinghku rai nga u ga law, ngu na, dai ni ngai kanu, kawoi dui, lahpai ja kai hku na, ning rai nna shaman ga si htawng htu ngai law, chyeju kaba sai. Ngai shi anu hte, aji hpe kumhpa, David Zalum na kumhpa naw jaw. Ke, ya kun hta e, anhte jam ni kaw shanu nga ai salang Yam Hpet Hpung Se a, anhte a David Zalum hkap tau la ai. Ya kumhpa shagrau lamang re hku re. David Zalum na. Yawng ni live kaw na yu la ga, live kaw na. Ndai gaw, ati hpe shagrau ai. Nga mu nga mai ai dinghku, lu kaba gan hkra ai dinghku hpe gun lu hpai lu na, nga mu ga law, ngai kanu hpa mara mung n mu ai nanhte yawng hpe mara dat ya lu ai. Ara law, rai sai law, jaw ai hte hkring shut wa ga law, Karai Kasang yawng a ntsa hkam ya.